Tapu moe la a hopo moe mahina tuu katoa. Pea tapu moe whetu hopo o e otu Tonga. Kai tuku pe mua, ke uki kai mua, si ono talaki hono kakei, he ko hono whariki, me he halatu i. Ke uteki ai ki he whakawhea ngai. Si o to ofa e tonga Masani, e foi whāne toria me he makahiri taha. O tongi tuu i e esi ko lopa uka mea. O tui tuu whakaotu sia, pea haha i mui fuiva kono whakamata moana, o fungani nuspalataha. Awe, ko e teu ki e helo pilo levu, ke u fotu aki ki loto Nuku'alofa. Kata eva mua he otu mua. O tori hao sisi tau o lunga, ke whi hano maire lau momo i he tawake whai ana. Seuke, si ono kahoa whakaotsia, ne fono huni o fungani Heilala, ke ne lau pisi aki e a katoanga. Tahi mate e, ho lolo monoi pako, ne o mai me kolonga tata, ke ne tākai. Pea umaa mo vao pako e, ke mo tala ki toa whakaamu, o mai hano whakaotsia, ke ne teki. He kua longo a halakakala mo tapu lulu. Ke tui Heilala ki hono tumutumu. Te ria na mamahi e whanga ko utukakai. Pea hanu e ngalu whāni fō. Ke ne whakame ite he upe o manumataongo. He koe whatu e laa kua unga e whanua. A tolo make helu ke tufunga mai hano haka. Kai whakame alea e ngalu whāni fō. He kua vā tau e kolomua. Miss Catering Professionals Tonga, Miss Eseta Fakaola he Ofa Finau.
Mahalo i ki Eseta Finau i he Miss Catering Professionals.